Алиштай, осы сыртқа шықсақ елге әдем болып кетеміз де. Орыс қыздар бәрі сынып отыр. Бір рет болады шығар өз өзіме тамсануға бір, хотя бы. Егер менен бірге өмір бақи бірге тұрғыларың келсе, Алиш, просто опакуй мне это. Бүгін что-то милей болып тұр, милей. Біз уже Тараздамыз, ал Алматыдан шыққаннан бері Хан Самат әлі ұйықтап отыр. Оятқанда да былай оятамыз. Деп қалуа. Пойдем! Бітті, осымен аяқталды. Барлықтарыңызға сәтті күн тілеймін. Бүгін погода күшті болып тұрғанымен бәрібір жылытып жүрмесе. Все, мы с Делёк выезжаем в город. Сейчас надо в клинику, потом больницага, потом Toyota центр. И так, наши пацаны уехали, они сказали: ай, мен машинам дал. Нұрдәулет говорит: мен машинам дал. Ахон тоже. Я говорю: не, Бағдәулет кінала берем, осы жетет. Пока что мы катались туда-сюда по своим делам. Она тут уснула. Сейчас ты начала спать. Уже. Выскит. Делёк! Блин, жында! Пока что ат таңдаған жоқпыз, но выборда тұрған бір-екі ат бар. Но, короче, бірінші аман-есен болып еміз дүниеге келсін, сосын көре жатармыз. Алдын ала ат қоймайды ғой бізде. Біз, короче, жұмыстарымызды бітірдік та, и үйге кетердің алдында магазинге солайық деп шештік. Угадайте, қандай магазин дейміз. Мен сүйген алдың қызы, мен сенген алдың қызы, өзіңе барып.